Паян кукамайпа асаннесем ҫамрӑксене те пулӑшма вӑй-хал тупаҫҫӗ. Тӑван ывӑл-хӗрне ҫеҫ мар, пач палламан ҫынсене те хавхалантараҫҫӗ вӗсем. Хастар ватӑсене «Экспресс-асаннесем» проект пӗрлештерет. Кулленех вӗсем нумай ачаллӑ ҫемьесене, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен чунри ӑшӑлӑхӗ, пулӑшӑвӗ паян чылай ҫемьене кирлӗ иккен. Антонина Орлова кулленех Димӑна шкула ӑсатса ярать, уроксем хыҫҫӑн кайса илет. Леонтьевсен ҫемйинче 4 ача. Ҫавӑнпа та Антонина Леонидовна ҫемьене пысӑк пулӑшу кӳрет. Экспресс-асаннене ҫак ӗҫ кӑмӑла та каять. Питӗ лайӑх килӗшет. Дима та питӗ итлет. Иртнине тухса каппӑр та, кӑнтӑрла килетпӗр тенӗ пек. Шкул пирки эп унтан та мӗскер турӑр теп, мӗскер ҫыртӑр. Хӑшне задачӑсем шутлатпӑр, примерсем шутлатпӑр ӗнтӗ. Леонтьевсен ҫемйи мана питӗ лайӑх килӗшет. Хӗрачисем те ирхине сумка илсе пырса параҫҫӗ мана.